26-এ ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করতে আমরা চাই। আমাদের স্বপ্ন 28-এ 28, আমাদের মুখ্যমন্ত্রী স্বপ্ন, মানিক সাহার স্বপ্ন 28-এ 28। তার জন্য আমরা সবাইকে মাঠে ময়দানে আমরা ঝাঁপিয়ে পড়তে হবে, বন্ধুগণ। Chwng tabuk 2026 phai tongo takhuk tei bukhuk song. Ei 2026 o borok je tatal kok sai khomota phaimani, aboni joggo jobab 2026 o chwng ADC nirbachon o vote rwinai. Bharatiya Janata Party no chwng kwbang vote rwinai. Ei Tripura rajyo chwng khomota o ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Tam saka borok, puila jati ulo party. প্রথম কে NGO, আমরা কোনো party রাজনীতির সাথে আমাদের কানেকশন নেই, আমরা এনজিও করো। এরপরে puila jati ulo party, এরপরে Greater Tipraland, Tiprasa Accord, ওই দাদা যে বলছিল one last fight. এরপরে কি হয়েছে? ওই এডিসিতে সরকারে আসলে হবে না, রাজ্যের বিধানসভার মধ্যে এমএলএ পাঠাতে হবে, সেখানে জনজাতিদের জন্য সেখানে প্রশ্ন, দাবি রাখতে হবে, প্রশ্ন করতে হবে, রাজ্য সরকার থেকে ছিনিয়ে আনতে হবে সুযোগ সুবিধা। কিন্তু সেখানে এই রাজ্যের জনগণ, এই এডিসি এলাকার জনগণ, রাজ্যের ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ, জাতি জনজাতি মিলে তাদেরকে 13 জন এমএলএ বিধানসভাতে পাঠিয়েছিল তিপ্রা মথাদের এমএলএ, তিপ্রা মথা থেকে। আজ পর্যন্ত 3 বছর, 2.5 থেকে 3 বছর হয়ে গেছে, আজ পর্যন্ত জনজাতি এবং জাতির জন্য কোনো কথা বলেনি এই তিপ্রা মথার এমএলএ যারা রয়েছে। O MLA rok tak porjonto Tipra Motha kuno kok thaisa phano samani kwrwi. Aboni pore teibo saka. Bidhan Sabha bai MLA wngmani bai wngya. MP bo ma khlainai. MP yo Maharaja ni bibi. Maharaja ni bibi Kriti Devi Singh no ri hoka MP samoi 2024 tabuk 2026 2 bosor wngkha. Ei Tripura rajyo ni bagwi Tiprasa ni bagwi kok thaisa bo samani kwrwi takhuk tei bukhuk song. Buino khe sao thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi. Kintu chini Maharaj ni poribar, Maharaj khe Tipra Motha khlaio. Bibi bai buma hingkha khe Congress khlaio. Bini bibi okra hingkhe BJP khlaio. Buino khe tamo sa? Thansa wngdi, thansa wngdi hinwi sao. Bini poribar si thansa kwrwi hingkha khe buino bai khe thansa wngdi hinwi sa takhuk tei bukhuk song. Abono hino thokai. Abono tamo he? Abono hino thokai. Abo thokokmani se. Nono mita nang phunukmani se. Nono tatal samani se. Norok uansukwi naidi takhuk tei bukhuk song, abo kubui de kubui ya. Thik mo hai o dolo jesuk je borok tongnai, jesuk je neta, bo joto neta no kok tatal sao, joto neta no Tiprasa no thokogo, joto neta no Tiprasa ni bagwi hamya samung tangmo takhuk tei bukhuk song. Chwng bai jokhon swngjak hwnkhe, rajyo sarkar hajar hajar rang koti taka rang romani biyang thang. Tamo development khaiya, ADC elaka tamo rasta kwrwi, ADC elaka tamo twi kwrwi, ADC elaka ni borok tamoni nok manya, ADC elaka ni borok tamoni rasta manya, toilet manya hwnkhe joto thansa hinwi sao, takhuk tei bukhuk joto thansa. Thansa khlainai. Bui khe thansa khlaio, borok khe tin tala, char tala building tisao. Bui khe thansa wngwi vote rwo, borok khe Scorpio gari paio. Bui khe thansa wngwi vote rwlaio, hamjagwi dophano hamjagwi, borok khe Thar gari pailaio. Bui khe hamjagwi vote rwo, Tiprasa ni bagwi, jati ni bagwi hinwi, borok khe Delhi o flat paio. Bui khe hamjagwi Tiprasa ni vote rwo, chini bagwi kok sadi hinwi, borok khe o Shillong o thangwi, o Thailand o thangwi borok khe tamo khlai picnic khlaio takhuk tei bukhuk song. O Singapore moto jaga thangwi borok mwsalaio. Borok o je samani kok moto tin tas rok thwnglai pho, chuwak nungwi bulai pho. Abo tei sima si kwrwi kha takhuk tei bukhuk song. Obo dolo tai masa neta wngkha, i Kathailand ni Nizar Raja Burman Tipra Motha ni neta. Tai masa neta khe sabo, borok dolo i Kathailand ni Nizar Raja Burman tai masa tongo. Tai masa tongo sani ma. Waisa chibuk chir hai kosom wngjak. Sengari bo kaham khe phaiya, pasri pasra phaijak. Waisa kosom wngjak, bo waisa sima chwla hai. West Indies ni Negro no kosol. Buile borok kwthang ni mungwi se beneficiary khlainai sujuk subida nangya. Bole bini bwswi thwimani no puito no kuthwi ni bumung puito se beneficiary khlainai borok sujuk subida namani. Aswk tai ta phari Tipra Motha ni neta rok. Borok kuthwi no puito no kwthang khlai mano. Tipra Motha ni neta rok aswk kolakar aswk phari o. Borok kuthwi no se borok kwthang khlainai. Buile jara ha saka tongwi tongnai. Neta rok, kormi rok, aswk hamjagwi tongmani, hamjaknai jati no hamjaknai party borok. Borok si sujuk subida maya. Bole buphani bumui nakha. Bupha nakha no nakha tai. Busu kuthwi bu mui phidano be bise khaina mankha aswk neta phalmano kake. Bono te bahai khe bono biswas a bwsadi. O je da porisod kaisa kok samani. Buila wak wahan bepari, tohan bepari, buila wak utamin a bepari, ri dukandar, keba baje mal dukandar, keba tami sobji dukandar, keba tami it phalo, cement phalo, buile keba tuk gola phalo, ri dukan si phalo. Bole borok kwthangno si romwi phalo. Yago i Tipra rajyo tong thangkhe, i Tipra jati bo 50 bosor pichon kwlainai. I ancholik dolni, i tatal sanai party ni dol party jodi i Tipra rajyo tong thangkhe, i Tipra rajyo tebo bipodo kwlainai. Jati jonojatir moddhe danga sristi wngnai. Ei dol tong thangkhe, ei Tripura rajyoni borok teibo kosto mannai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi Bharatiya Janata Party no ei Tripura rajyo ADC o ma tongnai, a kokno sao, ang norokni bwskango tini abedon khlai takhuk tei bukhuk song. আর 2021 election কি হয়েছে জানেন নি দাদা? আপনি নিশ্চয়ই জানেন। Rat hoyo 10 tani swkang. Aichuk 3 tani hoite bwsa wainai. Tipra Mothani borok 10 tani swkang joto budrwi phaibaikha. 10 tani swkang joto budrwi phaibainai, 10 tani pore hingkha khe Tipra Motha rok tamo khlaikha, BJP ni borokno lama kasu sidai gulai bai koknani rokha. Sidai gulai bai koknani rokha. Gulai bai kokoinai BJP no kharupai rohoiche, oboidho bhabe ogonotantrik pothe ranking khlaiche Tipra Motha sorkar 2021 o phaio. Tabuk tai sujog manya agami 2026 o আমরা 1 ইঞ্চি জমি ছাড়বো না, আপনাদেরকে দেখিয়ে দেব। গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে, গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে chwng lorai khlainai, agami 2026 ADC election o chwng 1 inchi chwng jaga bo yakarya takhuk tei bukhuk song, chwng joto prostut tongdi. Chwng joto prostut tongdi. Bharatiya Janata Party chwng kono sontrasni pokke ya. Bharatiya Janata Party kebono buya, ampaiya, tongnani hinya. Bharatiya Janata Party kebono hamya naiya. Kintu Bharatiya Janata Party ni kormi ni upore jodi yak rwkha hwnkhe, bwskango o borokni kwpalo birman kwphanai, ang tini challenge khe sai tongo, kwpalo birman kwphanai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi norok joto kaham tongbaidi, ADC নির্বাচন chwng joto prostut ma khlainai, জাতি জনতা আমাদের ADC নির্বাচনের জন্য আমরা সবাই ঝাঁপিয়ে পড়তে হবে। Jesuk je warriors no ang kaisa onurodh khlainai, joto samung tangdi, chwng ek logi joto tonglainai, jotono hambai.